The fight starts fast, and Manny Pacquiao comes out aggressive right away. His speed and power are obvious, especially that strong left hand. Early in the first round, he lands a clean shot and scores a knockdown. Also the reach advantage. Katai has a 17-inch wingspan. Manny Pacquiao is listed at 68, but I think he will be more shaking off the punches. Setting the tone immediately. His opponent struggles to recover, as Pacquiao keeps the pressure on with quick combinations and non-stop movement. The left hand keeps landing, breaking the opponent's defense again and again. その前に小さな一発もありました。そしてついにダウン、右をもらってしまいました。攻撃しているところはああいうところがあるんですね、パッキャオの前は。今小泉がちょうどおっしゃっていたそんなところでしょうか。マニー・パッキャオはいつも以上にアグレッシブです。ここでゴングです。あっという間の3分間。By the middle rounds, the damage is clear. The opponent's face. チャンピオンの時ですね、一緒によく練習したこともあります。あ、そうなんですか。カルロス・リオスとの5度目の防衛戦でセミファイナルでパッキャオを当時の東洋太平洋タイトルマッチしたみたいです。じゃあ小泉さんはそれこそ本当によくご存知です。またまた続けます。その前に浜田さん、いやーとなんかおっしゃりかけましたね。それは何を言おうとしたんですか。逆の手でですね、自分を守ってないんですよ、防御してないんですよ。はい、ちゃんですね。さあ攻め込まれています。これは大変なことになりました。これはタイトルかかってませんけども、大事ウェイトも上がってるわけですけれども、これはちょっとそのチャンピオンの名前に傷がつきます。まだ十分時間あります。さあこれからがセリクザン・イェシャマンベトフ、力の見せ所です。そのイェシャマンベトフ、言い忘れましたけども、顔が随分腫れております。この左をいっぱいもらってます。お左当たりません。まだ効いてるんでしょう。Certainly off. Pinupunto rin ni Manny Pacquiao yung sugat niya sa kalimang kilay. Dinadel Hussein. With 11 KOs. Good right-left combination by Manny Pacquiao. Sinusunod ni Manny Pacquiao, Dinadel Hussein. Who's up against the ropes? Tuloy-tuloy na ito siya sa partner. Nadulas all over his face. And I cannot understand. Dinidiginan naman ni Hussein sa libid si Manny Pacquiao. This is round number 9. Yung pa rin ang grupo niya, yung putok yung sa kaliwang kilay ni Nadal Hussein. And there's the bell. Sumuntok na naman! Sumuntok na naman dalawang beses si Hussein after the bell. Padilla, when it looks bad, baka itigil na ito ng referee. Tinitingnan ni Dr. Nasser Cruz, baka itigil na ito.